Neru, that one and this one, which one be the difference? Una no dey see am well. This one and See my new moves. Okay, this one, eh? And ngwanu, this one and wetin come be the difference? This one you go bring chest down. You come be like who kid boil under the armpit. Eh? Anyway, una good evening and welcome on top of the night show for today. Wey be 20. Wetin be today date? God don catch you. Hey, I know. All that time, Neru dey always rehearse. Start the show. Okay. Just start the show. Start the television radio show. Start the film. Una welcome on top the night show. Una welcome on top the night show. Today na today. Today na today. Una know today date. My name na Nedu, and of course, me and Katim don sit down today for make sure say this night you go enjoy am. How your work today? Hope say your oga no give you query. We call busting your brain. Oh, we call busting your brain. We no dey bust anybody brain. No be you stand for my front, dey sing you are busting my brain. Bust your brain. No be bust, like, wait, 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 talk your own. Bust my brain. No be bust your brain. All join. Now wetin come be the difference? Take away Y and it's the same thing now. No, when you say person dey bust my brain, plus you wan go bust person brain, no be the same. That no be two different things. If person dey bust your brain, e mean say the person dey finish you in a, as in you are a mumu for that person. So if I wan go finish person now, wetin come be the difference? That na killing with gun now. That na killing with gun now. No, the same way you go say you be busting my brain. I want to bust your brain. I don't so now. There's no difference. You get am face the same. Why you want no? I don't subject to how you translation it. I think you understand what I'm saying. Yeah, I dey craze. I understand. You don't understand. Ah, why I understand? No, so they the one and the same thing. Busting your brain, busting our brain. Take away Y, take away OUR, and also our. Yeah, me easy. But I don't know why they laugh me. Okay, this thing is not fair. Wait now. Let's assume say Nedu just I don't call una comot for election. Imagine Nedu just call you, Katim, where you dey? You say I dey house. Okay, I dey come bust your brain. Tell me, wetin you go do? You no go carry your bag run comot for house? No. Eh? No. Busting your brain, come. Anyway, the person wey sing that song, he go come explain to us wetin really be busting your brain. Give me that telephone. Make we call somebody. Okay. Who we go call now? Timaja. No, but no, na the person wey sing the song you go call now. Geoffrey. Wetin be that name? Geoffrey. That the number be wetin? Oh. 07 325 111 122. Okay. Yeah, busting your brain. That agbára there, that road there. Na for Soko Sanga go equal me, busting your brain, busting your brain. Oh, you are laughing. Soko Sanga. It's okay. Nsi tupu ye busting your brain. E could busting my brain. E could busting your brain. What is the difference? If you finish, make I talk to them. Nkom, move here. Maybe more. Take away Y, take away OUR, and you know, busting our brain without the Y. Okay, you. I saw this studio you are coming. Make I talk to them. Come explain this thing because we don dey cause chaos. Everybody dey busting their brain here. Hold on for Nedu wan talk to you. Hold on. Ọ̀rẹ́ mi, kí ló ń ṣẹlẹ̀? Ibo lo wà? Okay. Ụmụ orito ụkọ na tó máa ń sọ pé ó máa burst brain gị. Ó ń lò ó fàjà nísìnyí now. Because Easy Beat ó máa play orin náà. Then Katim ó máa sọ pé ó máa burst ya brain, ó máa burst mmadụ brain, you know. Àwọn á sọ fún na pé mba, ó máa burst brain kọ́, ó máa burst na my brain. So what? And busting your brain. Because tó bá sọ pé ó máa burst ya brain, e mean ó fẹ́ pa mmadụ now, you know. Tó bá sọ pé ó máa burst my brain, then ó máa wọlé. Ibo ló wà nísìnyí? Akpọ mgbọ. Ọbala ndị. Akpọ. Nedu. Oh, Ajangbo. Okay, ó sọ pé ìwọ wà from Ajangbadi. Ọkwa ya? Ó wà gba Ọbala ndị. Ọbalende. Oh. Okay, mò ń bọ̀. Traffic ó wà. Okay, ìwọ ó máa gba Akpọ mgbọ. Tó bá ti gba Akpọ mgbọ, then ó wà gba. Nedu, you go confuse am now. Him sabi road. Him just talk say him dey come now. Ó ti wà ní gate ni. Okay, èmi máa pe security. Security ó máa gbé gí, ó wà wọ nínú ilé. Ṣé o gbọ́? Go bring am enter inside. Which kind language you dey speak like this now? Jọ pa ẹ̀mẹ̀. Okay. Oma wan explain. They don drop telephone. You dey confuse am now. Oma wan explain. No, Geoffrey. Hello? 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 Why you dey cut my call? Why I no go cut your call? You don succeed to confuse the young man. He don, the boy. Abeg, burst our brain. We dey come back. When we come back, Geoffrey Project Fame winner 7.0 go don dey. Start busting my brain. We are going to bust your brain today. Anyway, una welcome back on top the night show. Now the video of Geoffrey. Where you come dey now? Oh, you want to talk to Nedu? Oh, Kwaya, hold on, hold on. Hello, Geoffrey. We're busting my brain. I'm gonna play video again now. Ah, I tell you, say I don. Hey! Nedu come confuse you. They confuse you anyhow. Hey! Say I dey come, I dey come, I dey come, I dey come. You no even. Come, come, come. Eh? This one, baby, na your, come, come. This one na your girlfriend. No, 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 no. This one na we dey call correct mama. Eh? Wetin she dey do for you? She dey manage me. She dey manage you? Yeah. Manage spiritually, physically, and otherwise. How you take dey manage am? Me. Hey, sister, which kind? Check out, wait. I'm in interview. I wan interview am now. Okay. Come. Which kind manage you dey manage am? All round. Egbe. Okay. All round. Okay. Mic no dey, so we no go fit hear you. No, so all round. He go do sign language for you. So e dey do sign language. Okay. So which kind manage you dey manage? All round. Spiritually, physically, emotionally, feeling. Eh? Hey! My sister, come, come, come and dey here. Eh? Dey where? You go dey here throughout the show today. You are going to manage me. Please manage me. Burst my brain. Hey, you can go and sit down. Hey! So, so, baby. Jesus! The way that you are managed from that 2K in this part of the Niger, or it's not from, I don't know, Nicki Minaj sister. No, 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 no. This one, this particular one wey you see so, just leave her like that. More than one. Shey you see the head? Oh, wait. Okay, she be spirit. Oh, she no from this world. Eh, no, see, the one wey concern me. She come from obodo oyibo. The one wey concern me pass na the The wetin? The all round. You know, I don't want to say it so that it doesn't look like, you know. The all-round management. The managing. The management. Because she do like this. Pa, pa, pa. When woman don do like this, na money na. You died. Na money e mean. You no mean anything. He dead. Nedu, fear woman. Fear woman. Eh, make she dey manage me now. E go dey manage us. No problem. Tell am. Eh, ask am. E go fit. Nne, bia, bia, bia. Come, come, come. Please come. Hey, no vex. No, I know. E better say I die for here. This kind guy good. Na that guy wey you say Make I die for here. Eh, ooh, make I die for here. You go manage me? Yes or no? Yes or no? Na all round. You go manage me? Yes. Go and sit down. Their father. Ekwensu, ka ihere mee gị n'ụwa, ka ihere mee gị, ma gị ma ndị otu gị o, ka ihere mee gị. Na so. Bad belle people. God don punish them. God don punish them. Na so. I have a new manager now. E dey manage you. E go manage you. If you like, you say make she kill me. E good make this kind one kill me. It's better to die. It's better to die in this kind one. Then they say, look, you know say you get the person wey go give you AIDS. You go dey happy. If person like Beyonce give you AIDS, you go dey proud. Say give you You know, HIV. You know who give me HIV? Nedu, you know Beyonce. Beyonce. Nicki Minaj give me. That they go dey hail you, my brother. You try. So you go dey take am dey ginger. You go use am dey proud. You go dey your complimentary card. The HIV given by Nicki Minaj. Okay, donated by you. So, Donated. Ah, not try, no, not try. So till you reach heaven, you sef no go know now. You leave that thing. Anyway, Geoffrey, welcome to the night show. Once again, welcome to the night show. Na so, na so. Nero, give me that glass. Give me that glasses. Give me that. Give me that glasses. Okay. No dey do that kind thing. You mean try? Okay. You mean try? I can't even get one glasses. Baba, see me, you knock my own glasses. Na so, correct. I don't hear. Burst your brain. Na so. Glass it up. You want to burst my brain with your glasses, I go burst your brain with my glasses. E get one part. Where una shoot that video? Dem dey call that place Ultima Studios. Okay, na where una dey do this thing. Na there una just follow shoot am. Na there we shoot am. Because e come be like say dem shoot am for obodo oyibo. Oh wait, but make I ask you. Na editing na. E get one part wey una do, e do like Fally Ipupa. Yeah, na so. I don't hear Fally Ipupa na. Omo don coffin. Ah ah. Tu es le petit frère de Fally Ipupa. Mais je te dis non. Eh, le Fally Ipupa, le Geoffrey. Non, il est ton frère, non? Ton grand frère. Il est ton grand frère. Wetin she dey talk now na French. So make I speak am. You know say her own French na conk one. The thing come different. Are you just na French dey speak? Na French. Na the conk one she bin dey speak. So make I speak the normal French for you now. So it's wetin dey try talk be say, je le pas joie le wine la weste, eh? Le je, le je, le Fally Ipupa, la brother, eh? Oui, le frère. Oui, le frère. If na yes, you go say oui, oui. Oui. If na no, you go say ne hip hop G. So, je le pas joie le Fally Ipupa. Fally Ipupa. Le Fally Ipupa, le wine la weste, la groupe le people, le brother, le. Oui. Non, non. Non, non, ok. Non, non. Non, il ment. Oui, non, il ment. C'est pas la vérité. Eh, c'est pas la vérité, bolo. Vegetable, non. Oui. Vegetable, non, mais. Non. Vegetable. Anyway, make we enter into the matter sharp sharp. In case you don't know, Geoffrey. Wait, you dey turn your exam paper. Neru, they go come to page 2 of your exam paper. Attempt all question, but answer 5 out of 15. You answer at your own peril. Peril. Anyway, Geoffrey na be the winner of last year season 7.0 MTN Project Fame. You don't know season 7.0. I don't software. No, na 7.0. You see the software? Na 7.0. Na 7.0. Na 7.0. But na 7.0. No, aka abante fobo. You are the winner of Windows 7.0. So say Project Fame 7.0, bro, now. What is the point oh? Nso enye nam do kende. What do mathematics? Is it a bit of mathematics? I think it is. Ha, yeah, me. I don't know, dear. Project Fame 7.5. I be do. So the next one I be do Project Fame 7.8. 7.1. 8.0. So 8.0. Una, okay, their native doctor say make dem put that point. Point. You know the point, that be the new swag. Na so now. Wey dey now. That is They do point. Oh. Katim point oh. Okay. Easy Beat point oh. Oh, I'm one. It's okay. I'm one. You can go ahead. Anyway, e get one video wey we get of Geoffrey when he be say e dey for inside Project Fame house. Make we watch that video. Which song wey dey sing that time? Which song he sing? Oh, he sing one Majek Fashek song with one song. He mix am with Majek Fashek song. I hope I remember well. Make we watch that video. We dey come back. Then when we come back, we go start to ask am the whole question wey una wan ask am. And the question wey una wan ask am, make una dey send am on top Twitter or make you call our phone numbers wey go dey on top your TV. Make we watch the video. We dey come back. Okay. I think you understand what I'm saying. West Africa, thank you for your vote and your support. That's my mom over there. I love you. They say there's something wrong with the world. Tell me who's gonna fix it. We know there's something wrong with the world, but Yonte, Yonte, we know. Still our lives no dey better. Now we're losing the weather, and we're losing our fathers, but no one seems to bother. Tell me, can it be any clearer? We're the change we wanna see. We can be the light we ought to be if we realize that every day is a chance. We must learn to start to give. Give to you, give to me, give to humanity. Every day is a chance. We must learn to give you to humanity. Thank you very much. We're taking it back to the originality of Jah Plan. Join me together right now. Aye. beginning, Jah created in His own likeness. Jah gave them dominion to rule over the world. But you see, man has lost their place now. See, Jah just so loved the world, and He gave I and I a Redeemer who came in form of Jesus Christ to redeem I and I from I and I sins. Mama Jenny, Mama Jenny, Mama Jenny, Mama Jenny, Mama Jenny, Mama Jenny, Mama Jenny. See me now, Mama Jenny, Mama Jenny, Mama Jenny, Mama Jenny. One more time, say Genesis, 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 Genesis. Of Jah Creator. Mama Janet ka o kwuru. Mama Janet. Mama Janet, Mama Janet, Mama Janet. Mama Jenny, Mama Jenny, Mama Jenny. You dey owe her money? No, no, no. I no owe am any money. Who be Mama? You know say for that song, they say, "Mama Janet, Mama Janet, Mama Janet." Mama Janet. No be Janet. Okay, Mama Dele. Ah, about Dele. Oh, Janet. Who be Geoffrey? Tell us, sharp, sharp. Who be Geoffrey? So Jeffrey, Geoffrey, Jeffrey, anyone wey una call am. No, wetin be your real original name wey your papa and your mama give? Geoffrey. Na be the original one my mama give me. So you know Geoffrey, you know Jeffrey. About Jeffrey. Oh, I feel like Geoffrey. Jeffrey. Geo, Geo, Geography. Like geography. As in G E O double F R E Y. Geography. That's Geo. Geo, Geo, geography. Geo, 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 geography. Geo. Wait now. No, I just. How they do you? No. She busting your brain? No, na so my teacher dey talk. No, my name dey burst her brain. Dey burst her brain. Dey burst am. He dey busting your brain. Na so. So who be Geoffrey? Your brain. Anyway, Geoffrey is a consistent fellow. Yeah. Person wey no dey give up. Na him be this. I'm a very persistent human being. As I dey here so, I can do anything. Persistent in good thing or bad thing? In good thing and probably sometimes in bad thing. No wonder I get manager wey dey service am. It depends on who. Whenever inspiration no dey, he go call am, "Nkiru Onyejeocha." The guy go just come whine for am. Na why you, The guy go get busting my brain. Na so. All right, okay, as I dey continue, and na me be the first born of seven. Ha! Yes, seven. Your father dey wipe o. Your father is a wipist. From one person. From one woman. No, not from one woman. My mama na from, we get four for my side. Oh, another four for the other side. So altogether will be eight. Your papi na very good wipist. Yes. I don't certified persistent. Wipist. Consistent. Na achievement. Na wetin God call us, make we do be that. Na eight boys una dey. No, four boys. Four girls. Three girls. No, sorry. Yes, five boys. You no even know. Three girls. No, you don confuse them too. Five boys, three girls. Five boys, three girls. It's okay, and na you be the first of all of them. Na me be the overall first. No wonder. Chief Ikwe. Continue. Na you be baale. Continue, continue. All right, so Geoffrey, as we dey call am, na me be the first born, and I get mama, and I still get stepmother. Okay. I come get papa wey don late. Okay. All right, because as him don waka, so the whole, every wahala of the family. You understand, the whole responsibility now dey on top my head. So na you come be daddy. Yes, as e be so now, na me dey represent. You understand? So I gats, you know, represent well. Daddy Joe. Just the way wey e be. And Geoffrey is a very, very down to earth guy. Anybody can just walk up to him. So we suppose use am. No wahala, anytime. We suppose use am for Okahianyi. Hello from Lagos. Good evening. Nedu, good evening. Good evening, my sister. How is you? Fine, thank you. Favor, how today now? Nedu, abeg, you wan die young? No, why? What a question. My sister, I don't know. When God go punish you, you go die young o. Wetin happen? I don't very liable to die young. Wetin happen? You go die young. Are you not a me? Make me roll ya pa. Oh, me don come now. Me don come. Wetin make you talk like that now? I reject it in Jesus' name. Wetin make you talk like that? You go die young. That woman, eh? That woman wey you see, you go die young. Na your die. Ooh, na your die. Is it your die? burst your brain like duh. Huh. Please. E go busting your brain all the way to heaven. Oh my God. Continue, John. I don finish now. You don finish? Wetin you want me to talk? Now. Now that we wan know that thing wey you no clear up. We wan know. Which one? You say which time you decide say you wan enter? You start to sing when you dey small. Wait, from Egbeda, good evening. Before you continue that question. Good evening, good evening, good evening. Why another the volume dey low? Good evening. Good evening. I dey hear you. Good evening. Near your telephone now. You wan talk to Geoffrey? I wan talk to Medu and Katin now, Easy Beat. Ezinne. Easy Beat. Oh yeah, how are you? I'm okay, and you? Hello, Medu. Good evening. Hey. You walk, hello. Okay, I'm okay. I hope I can hear you. Hey. You know, we can hear you. Sandra, how is you? It's not quarrel. I'm alright. I'm alright, Medu. I'm alright. How are you doing? Good evening. Good evening, gị nwakwa. I'm okay. Hey. I'm okay. I'm okay. I'm okay. Nna, ọ ga-adịrị gị na mma. Oh, call us back. Your TV is too loud. Nne gị anwụna. Oh, thank you. And they were communicating on two parallel lines. Ask Geoffrey question. Two parallel lines. No, this you are thinking. Now, onto hostel you begin sing. Okay, sorry, sorry, sorry. No vex, abeg. Geoffrey, plenty people wan talk. Peace from Benin. Make e no be like say we dey keep them hanging. Hello from Benin. Good evening. Hello, good evening, Oga Captain. The Oga Nedu, good evening. Oh. All you are in all of them, Joy. How you dey? Welcome. Captain, I greet you now. We greet you, sir. Hello, Oga Godfrey. Thank you, sir. We greet you. Please call him chief. I do, Oga Nedu. Anyway, how far, wetin dey? You wan ask Geoffrey? Very careful. You want, e be like say you wan die young, oh. Okay. Me no. Eh, na your die. No be my die. Na your die, oh. Na your die. Abeg, stay away from women, oh. Na your service. Na me she wan service me. You be motor wey dey wan service. My alignment, na she go service am. My wheel balancing, na she go service am. No, you no go die. Abeg, Easy Beat, I greet you, Easy Beat. Yes, boss. Good evening. Oh. How you, boss? Yeah, well done, well done. Samson, thank you. God bless you. Good night. No, but you know say na very wise man him be. You know say nowhere wey she go enter, wey dey no go deal must still say.